Շնորհք եւ խաղաղություն ցեզի, Աստուծո մեր օրմեն ու Տեր Հիսուս Քրիստոսի, la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de notre Seigneur Jésus-Christ. Soyez tous les bienvenus pour ce temps de culte ce matin et je souhaite également la bienvenue à toutes celles et tous ceux qui nous suivent à distance, par Internet. Voilà, que le Seigneur vous bénisse aussi, que vous puissiez vous aussi, à travers ce culte, même si vous êtes à distance et si vous ne pouvez pas être présent avec nous, que vous puissiez être bénis aussi par ce temps de culte que nous allons vivre ensemble ici. Բիդեսկոսին մեր բաշտամունքը գարտալով հայրուժ 7-րդ սամոսը առաջին համարեն մինչև 15-րդ համարները. Je vous invite à commencer ce temps de culte par la lecture d'un psaume. Nous lirons d'abord en arménien au psaume 107, les versets 1 à 15. Քոացեք դերոջ մեն վասնզի բարի է, վասնզի անոր ողորմությունը հավիդյան է. Թող այսպես ասեն դերոջը փրկածները, որոնք փրկեց թշնամին ցերկեն, ու հավաքեց զանոնք երգիրներեն, արևելքեն, արևմուտքեն, հյուսիսեն ու ձովեն. Անոնք մոլորեցան անաբադին մեջ, անչուր ջամփուն մեջ, բնագելու քաղաք չկդան, անոթի ու ծարավլալով օքինին իրենց ներսիտին գմարեր, դերոջը աղաղագեցին իրեն նեղության մեջ եւ անիգա փրկեց զանոնք իրենց դարաբանքներեն ու զանոնք ուղիղ ջամփու մեջ առաջնորդեց մինչեւ որ բնագելու քաղաք հասան թող քոանան դերոջ մեն իր ողորմության համար ու հրաշներուն համար որ մարդոց որդիներուն ըրավ ասենզի անիգա ծարավցած հոգին գհակեցնե ու անոթեցածը բարությունով գլեցնե անոնք խավարի ու մահվան շուքի մեջ կնստեին դարամանկով ու երգատով գապված էին վասնզի աստուծո խոսքերուն հագարակ գեցան ու պարսալին խորուրդը անարգեցին ուստի անիգալ նեղությունով խոնարեցուց անոնց սիրտը ինգան ու օգնական մջավ դերոջը աղաղագեցին իրենց նեղությանը մեջ ու զանոնք փրկեց իրենց դարաբանքներեն զանոնք խավարեն ու մահվան շուկեն հանեց ու անոնց գապվածները գոդրեց թող քոանան դերոջ մեն իր ողորմությանը համար իր ըրած հրաշներուն համար որ մարդոց որդիներուն ըրավ. Nous aurons quelques versets dans le psaume 107. Tout d'abord, les 16 premiers versets. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'ainsi disent les rachetés de l'Éternel, ceux qu'il a délivrés de la main de l'ennemi et qu'il a rassemblés de tous les pays, de l'Orient et de l'Occident, du Nord et de la mer. Ils erraient dans le désert, ils marchaient dans la solitude, sans trouver une ville où ils puissent habiter. Ils souffraient de la faim et de la soif, leur âme était languissante. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il les conduisit par un chemin droit pour qu'ils arrivassent dans une ville habitable. Qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme. Car il a satisfait l'âme altérée, il a comblé de bien l'âme affamée. Ceux qui avaient pour demeure les ténèbres et l'ombre de la mort vivaient captifs dans la misère et dans les chaînes, parce qu'ils s'étaient révoltés contre les paroles de Dieu, parce qu'ils avaient méprisé le conseil du Très-Haut. Il humilia leur cœur par la souffrance. Ils succombèrent et personne ne les secourut. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les fit sortir des ténèbres et de l'ombre de la mort, et il rompit leurs liens. Qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté, et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme, car il a brisé les portes d'airain, il a rompu les verrous de fer. Et nous lirons aussi à partir du verset 23. Ceux qui étaient descendus sur la mer dans les navires et qui travaillaient sur les grandes eaux,
Ceux-là virent les œuvres de l'Éternel et ses merveilles au milieu de l'abîme. Il dit, et il fit souffler la tempête, qui souleva les flots de la mer. Il montait vers les cieux, il descendait dans l'abîme. Leur âme était éperdue en face du danger. Saisis de vertige, ils chancelaient comme un homme ivre, et toute leur habileté était anéantie. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il arrêta la tempête, ramena le calme, et les ondes se turent. Ils se réjouirent de ce qu'elles s'étaient apaisées, et l'Éternel les conduisit au port désiré. Qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme. Qu'ils exaltent dans l'assemblée du peuple et qu'ils célèbrent dans la réunion des anciens. Et au dernier verset de ce psaume, le verset 43, que celui qui est sage prenne garde à toutes ces choses et qu'il soit attentif aux bontés de l'Éternel. Je vous invite à vous lever pour prier ensemble. Vot ki gainen karot ki amash. Երբ նա որ այս սրտանց քեզի պարկուդանք քու խոսքիդ համար եւ ինչպես քու խոսքդ հիշեցուց մեզի այս արդու տետուն որքան ողորմած կտած Աստված մնես նաեւ աղոթքի լսող Աստված մնես նաեւ ովդեր որքան գներես եւ որքան միշտ գբարասխանես մեր աղոթներուն քեզի պարկուդանք ովդեր այս հրաշալի սիրույն համար, որ ունեցած ես մեր անտեպ և ունիս մեր անտեպ ամեն օր։ Շնորհակալ ենք ով դեր քու բոլոր բարիքներուդ համար, քու բարությանդ համար։ Եկած ենք ով դեր քեզ բաշխելու, պարապանելու և գխնդրենք, որ օրհնես այս բաշխամունքը և նաև այսօր ով դեր գուզենք մեր աղոթքները բարձրացնել քեզի, մասնավորապես գաղութենք մեր բացականերուն համար, մեր հիվանդներուն համար, մեր սգավոր ընտանիքներուն համար, գաղութենք նաև ով դեր բոլոր դարեցներուն համար, գաղութենք այս ամբողջ աշխարհի համար, մանավանդ ով դեր այս օրերը, այս քվեարկության օրերուն արդիվ, գաղութենք ով դեր մեր Ֆրանսայի երկիրին համար և նաև գաղութենք մասնավորապես մեր հայրենիքին համար, մեր ժողովրդին համար, կխնդրենք ով դեր տուն առաջնորդե ամեն ինչ, գիտենք, որ ամեն ինչ քու ցերկդ է, շնորհե ով դեր, որ մեր ժողովուրդը գարենա քու ցերկդ տեսնել իր բոլոր դժվարություններուն մեջ և քեզի դառնալ, հիշե ով դեր և իմ առաջնորդե մեզ քու պարգիտ համար։ Seigneur notre Dieu, nous te rendons grâce, nous te remercions de ce que tu nous as rassemblés une fois encore afin de te rendre un culte. Merci pour ta parole qui, dès ce matin, nous rappelle combien tu es un Dieu bon, un Dieu compatissant, un Dieu patient. Tu es celui qui répond sans cesse à la souffrance, qui répond sans cesse à ceux qui crient vers lui. Nous te remercions pour tant de patience à notre égard aussi, pour toutes les fois où tu as répondu lorsque nous avons crié vers toi. Nous voulons célébrer ta bonté et ta fidélité ce matin. Nous te prions aussi, Seigneur, pour le monde dans lequel nous vivons et nous demandons aussi ta grâce pour ce monde. Et ce matin, particulièrement en ce jour d'élection, nous te prions afin que tu conduises, diriges toutes choses, car nous savons que c'est toi qui as toutes choses entre les mains. Nous prions particulièrement pour les élections en France, mais aussi nous prions pour les élections en Arménie. Seigneur, tu connais toutes choses et nous voulons te présenter cela, te demandant de mettre ta paix parmi les peuples, de mettre ta paix parmi notre peuple, mettre ta paix aussi dans nos cœurs. Dirige et conduis maintenant ces instants de culte et que tu sois loué, que tu sois honoré et ouvre nos cœurs à ta présence et à ta parole. Dans le nom de Jésus. Amen. Vous pouvez vous asseoir, le Nagnestin. Հիմա մեր պարապանության երկերով պիտի շարունակենք մեր բաշտամունքը։ Je suis le rocher solide sur lequel tu peux danser, chanter et célébrer ma présence. C'est le grand et saint appel que je t'adresse.
accueille-le comme un précieux cadeau. Me rendre gloire et prendre plaisir en moi est plus important que maintenir une vie bien proprette et parfaitement organisée. Arrête de chercher à tout contrôler. C'est impossible et cela te fait gaspiller une énergie précieuse. La manière dont je guide mes enfants est unique à chacun d'eux. C'est la raison pour laquelle m'écouter est si essentiel à ton bien-être. Laisse-moi te préparer pour le jour qui t'attend et te montrer la bonne direction. Je suis continuellement avec toi. Ne te laisse donc pas paralyser par la peur. Même si elle te poursuit, elle ne peut pas te faire de mal tant que tu tiens ma main. Garde les yeux fixés sur moi et jouis de la paix de ma présence. Dieu, tu es ma force, ma consolation, une lampe devant mes pas. Ta voix a triomphé de l'ouragan, remporté le combat. Tu m'offres chaque jour ton amour.
On peut se mettre debout pour les prochains chants? Le roi dans sa splendeur, vêtu de majesté, la terre se réjouit, la terre se réjouit. Parée d'éclat, la nuit essaie de fuir au son de sa voix, au son de sa voix. Oh Dieu, tu es grand, nous chantons au Dieu. Tu es grand, et tous verront au Dieu combien tu es grand. Car d'âge en âge il règne, les temps sont dans sa main. Commencement et fin, commencement et fin. Le Père, le Fils et l'Esprit, Trinité divine, le lion et l'agneau, le lion et l'agneau. Oh Dieu, tu es grand, nous chantons au Dieu, tu es grand, et tous verront au Dieu combien tu es grand. Le plus grand des noms, digne de louange, que s'écrie au Dieu, tu es grand. Le plus grand des noms,
Merci pour ce temps de louange qui fait du bien à chacun. Et je vous invite maintenant à poursuivre notre culte par la méditation, la lecture et la méditation de la parole de Dieu. Et nous lirons un premier texte dans le livre de Job, au chapitre 38, les versets 1 à 11. Hop, Yeresunu uterort kelur, arachin amaren, minchev dasnu megerort, hamarner bidigartank. L'Éternel répondit à Job du milieu de la tempête et dit : Qui est celui qui obscurcit mes desseins par des discours sans intelligence ? Saint terrain, comme un vaillant homme, je t'interrogerai et tu m'instruiras. Où étais-tu quand je fondais la terre ? Dis-le, si tu as de l'intelligence. Qui en a fixé les dimensions, le sais-tu ? Ou qui a étendu sur elle le cordeau ? Sur quoi ces bases sont-elles appuyées ? Ou qui en a posé la pierre angulaire ? Alors que les étoiles du matin éclataient en chants d'allégresse et que tous les fils de Dieu poussaient des cris de joie. Qui a fermé la mer avec des portes quand elle s'élança du sein maternel ? Quand je fis de la nuée son vêtement et de l'obscurité ses langes, quand je lui imposai ma loi et que je lui mis des barrières et des portes, quand je dis « Tu viendras jusqu'ici, tu n'iras pas au-delà. Ici s'arrêtera l'orgueil de tes flots. » Et un second texte dans l'évangile de Marc au chapitre 4, les versets 35 à 41. Margosia vedaran, yeresune ingerort, amaren minchev karasune megerort, amarnere. Ce même jour, sur le soir, Jésus leur dit : Passons à l'autre bord. Après avoir renvoyé la foule, ils l'amenèrent dans la barque où il se trouvait. Il y avait aussi d'autres barques avec lui. Il s'éleva un grand tourbillon et les flots se jetaient dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. Et lui dormait à la poupe sur le coussin. Ils le réveillèrent et lui dirent : Maître, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons ? S'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer : Silence, tais-toi. Et le vent cessa, et il y eut un grand calme. Puis il leur dit : Pourquoi avez-vous ainsi peur ? Comment n'avez-vous point de foi ? Ils furent saisis d'une grande frayeur, et ils se dirent les uns aux autres : Quel est donc celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer ? Qui donc est-il ? Jésus. Pour beaucoup, et peut-être pour nous, la question se pose toujours. Jésus est-il quelqu'un de génial ? Un homme au pouvoir extraordinaire ? Ou bien est-il un imposteur qui aurait profité quelque part de la crédulité des foules de ce temps-là ? Est-il un prophète ? Jésus lui-même n'a jamais évacué cette question, il a même parfois suscité chez ses disciples. Qui dit-on que je suis ? On connaît la réponse de Pierre, réponse rapide. Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. En d'autres temps, du sein de l'ouragan, Dieu questionne aussi un certain Job. En quelque sorte, au bout d'un certain moment, Dieu lui dit : mais tu sais qui je suis ? Qui est Dieu ? Qui est Jésus ?
Il serait tentant pour nous de répondre rapidement, peut-être comme Pierre, « Tu es le Christ, le Fils de Dieu vivant, on te connaît, on sait qui tu es. » Mais l'est-il vraiment? L'est-il vraiment pour nous? Suis-je toujours réellement conscient de ce que je dis, de ce que je crois, de ce que je pense? En ce jour particulier, jour de la fête des Pères, bien sûr, mais jour particulier aussi, jour d'élection en France, jour d'élection aussi en Arménie, avec des enjeux peut-être bien plus importants. Quel est le message que Dieu veut nous annoncer par ces textes qu'il met devant nous ce matin? Que devons-nous recevoir de lui? Je vous invite à ouvrir nos cœurs à sa parole. Un instant. Passons de l'autre côté. C'est Jésus qui invite ses disciples à traverser le lac ou la mer de Galilée. On l'appelait la mer ou le lac, c'était une façon de dire que c'était un grand lac. Après une journée chargée, Jésus souhaite un petit peu souffler, et c'est ainsi qu'il souhaite traverser avec d'autres, aller de l'autre côté du lac. C'est une simple traversée banale, comme parfois ces jours que l'on traverse, nous aussi, sans qu'il ne se passe grand-chose dans nos vies. Jésus est bien là dans nos vies, nous sommes des chrétiens. Nous avons accueilli sa présence dans nos vies à travers notre conversion. Nous l'avons témoigné par le baptême. Nous avons vécu quelques expériences spirituelles et puis notre vie chrétienne suit son cours. Et puis voilà que soudain arrivent parfois des tempêtes. On ne sait d'où, ni comment. Parfois, tout à coup, tout bascule dans notre vie. La particularité des tempêtes, justement, c'est qu'elles arrivent à des moments où on ne s'y attend pas, à des moments inopportuns. La caractéristique aussi de ces tempêtes, c'est qu'elles sont souvent violentes, elles sont brutales. Un peu comme les orages que nous avons vus ces jours-ci, où tout à coup, on a l'impression d'être dans un autre monde. Et alors, peut-être que nous aussi, nous sommes gagnés par la même crainte, la même peur que les disciples, et on crie, et on crie. Et on dit surtout, mais Seigneur, ça ne te fait rien, qu'on est en train de sombrer. Qui d'entre nous n'a jamais été traversé par cette pensée? Qui ne s'est jamais demandé si réellement le Seigneur, si grand, si fort, si puissant, si autre que nous, qui ne s'est jamais demandé s'il prenait vraiment soin de nous, de nos petites vies? Nos vies ne sont pas toujours lisses. Nous ne naviguons pas toujours, malheureusement, sur une mer calme, même avec le Seigneur à son bord. Silence, tais-toi. Quelle force, quelle autorité, quelle puissance dans cette simple parole de Jésus. C'est au sein de la tempête que les disciples vont découvrir un autre Jésus, un Jésus autre que celui qu'ils connaissaient jusque-là, parce qu'ils le connaissaient déjà. Ils avaient déjà vu pas mal de miracles de Jésus. Ils avaient déjà vu toute sa force, sa puissance, mais là, ils découvrent quelque chose de nouveau. Et ils se mettent à dire, mais qui est-il celui-ci? Mais qui est-ce? Et c'est ce que Dieu va rappeler aussi à Job du sein de l'ouragan. Après avoir écouté Job pendant, on ne sait pas combien de jours, de semaines, de mois ou d'années, on ne sait pas. Le livre ne nous dit pas tout ça. Mais il y a quand même
38, 37 chapitres avant, où c'est Job qui parle, où c'est Job qui dit tout ce qu'il a à dire à Dieu, où c'est Job qui ouvre son cœur, et jusqu'au moment où c'est Dieu qui parle, et qui dit, mais tu sais qui je suis ? Et Dieu se déchaîne. Job est abasourdi. Et pour finir, il dit, c'est bon, je me tais, j'ai compris. Je ne dirai plus rien, j'ai compris. Je ne fais pas le poids. C'est ce qu'il dit réellement, je ne fais pas le poids avec toi. Il en va de même sur le lac de Galilée, c'est la même chose que les disciples sont en train de dire de Jésus. On ne fait pas le poids avec toi. Qui tu es vraiment ? Qui donc est-il pour que même le vent et la mer lui obéissent ? C'est qui ce Jésus que l'on croyait connaître ? Jésus a le pouvoir même sur les éléments de la nature. Et face à un Dieu si grand, si puissant, alors comment avoir peur s'il est notre Dieu, s'il est notre Père, s'il est notre Seigneur ? C'est au sein des tempêtes que parfois Dieu se révèle à nous autrement, comme celui qui a autorité sur toute chose, comme celui qui apporte le calme et la paix, comme vous savez ce soleil qui brille d'un coup après un orage, comme cette lumière, vous savez, qui d'un coup éclaire notre chemin après un orage où tout était assombri. C'est extraordinaire ce miracle de la nature. Mais ce miracle de la nature, il peut aussi nous rejoindre, à nous, dans nos vies. Tout au long de nos vies, nous sommes et nous serons soumis à des tempêtes diverses. Des tempêtes naturelles, peut-être parfois, ça arrive, mais des tempêtes peut-être plus personnelles, plus familiales, professionnelles, je ne sais. Et le Seigneur nous rappelle ce matin que ces tempêtes-là ne sont rien pour lui. Que toutes les tempêtes que nous pourrons traverser dans ce monde, elles ne seront rien pour lui. Et elles n'auront jamais raison de nous si nous les traversons avec lui. Car il a le pouvoir sur toute chose. N'hésitons pas à faire appel à lui et laissons-le aussi venir nous rejoindre dans les tempêtes que nous traversons. Ayons ce discernement de le voir et non pas de l'ignorer. Faisons toujours appel à lui. Il répondra toujours présent. C'est une certitude. Faisons appel à lui aussi, pas seulement pour nous. Ne soyons pas des égoïstes. Mais faisons appel à lui aussi pour toutes les tempêtes que notre monde traverse en ce moment. Combien nous prions aussi pour ce monde, combien nous prions aussi pour les pays en difficulté, combien nous prions, nous en particulier, pour l'Arménie, qui traverse des périodes mouvementées et qui risque de l'être encore plus aujourd'hui, demain, après-demain, on ne sait. Combien nous devons crier vers lui avec confiance, sachant que aucune des tempêtes n'aura raison de lui et raison de nous si nous les traversons avec lui. Et pour finir, ils furent saisis d'une grande crainte. Les disciples sont plus qu'impressionnés par ce qu'ils viennent de voir, par cette autorité, par cette puissance de Jésus sur le vent, sur la mer.
sa façon de s'adresser à ces éléments naturels. Silence, tais-toi. Certes, Jésus est proche de nous. Il nous considère, il a même considéré ses disciples, il nous invite à le considérer aussi comme un ami. Mais il est aussi Dieu. Il est aussi un Dieu tout autre que nous. Nous avons besoin, nous aussi, régulièrement de porter un autre regard sur lui, de porter un regard renouvelé sur sa grandeur et sur sa puissance, si nous voulons faire face aux situations qui nous dépassent. Alors ce matin, nous aussi, comme les disciples, inclinons nos cœurs, soyons, je dirais, émerveillés de cette puissance, cette force, cette grandeur. Nous l'avons chanté tout à l'heure. Soyons émerveillés. Et plus nous serons émerveillés par la grandeur de Dieu, plus nous serons en paix et sereins, confiants au fond de nous-mêmes. Car nous savons que ce Dieu est notre Seigneur et notre Sauveur. Il est celui qui nous aime. Il est notre Père. Alors ayons-nous aussi du respect pour sa personne, comme les disciples. Ayons toujours cette crainte, non pas la peur, mais cette crainte respectueuse de lui. Il n'est pas n'importe qui, ce Jésus. Voilà qui est Jésus, celui qui a toute autorité sur toute chose, même sur les éléments de la nature. Est-il ce Dieu pour toi? Est-il ce Seigneur, ce Sauveur? S'il ne l'est pas tout à fait encore, c'est toujours temps de l'accueillir comme tel qu'il est. Et s'il l'est, bénissons Dieu ce matin pour cette grâce, bénissons Dieu pour cette puissance, cette autorité qu'il a et qu'il met à notre disposition. Prions-le sans cesse, faisons toujours appel à lui. L'apôtre Paul dira, il a donné sa vie pour nous. Comment pourrait-il nous laisser tomber au moment de nos épreuves? Non, il répond toujours présent, comme là, même si il dormait, nous dit le texte. Mais nous savons que par ailleurs, si Jésus a dormi dans son humanité, nous savons que Dieu ne dort pas. N'hésitons pas à le déranger même parfois, mais soyons confiants et que Dieu renouvelle ce matin en chacun d'entre nous cette vision grandiose de qui est Jésus. Amen. Nous poursuivrons par quelques mots en arménien, lecture et puis quelques mots en arménien sur ce texte. Գիշարունագենք հայերենով Գարտանք Մարգոսի ավետարան 4-րդ գլուխ 35-րդ համարեն Նույն օրը երբ Իրիգուն եղավ ըսավ աշակերտներուն Եկեք ձովուն անտիի գողմը անցնենք Անոնքալ ժողովուրդը արձակելով արին զինք որ արդեն նավուն մեջ էր Եվ ուրիշ նավակներ ալ գային անորետ մեծ փոթորիկը ելավ եւ ալիքները նավուն վրա գուկային այնպես որ քրեթե նավը գլեցվեր ինք նավուն յետև գորմը բարձի վրա գքնանար արդեն ցուցիր զանիգա եւ ըսին անոր վարտաբեդ հոգդ չէ որ գործվինք ու ելելով սաստեց հովին ու ձովին ըսավ տատարե լուր գեցիր հովը տատարեցավ եւ մեծ խաղաղություն եղավ ըսավ անոնց ինչու այդպես վախկոտ եք
Ինչպես կլա, որ հավատք չունիք, անոնք Քրիստ վաղցան ու ըսին իրարու, արդյոք ով է ասիգա, որ հովն ու ձովը ասոր գհնազանդին, ով է ասիգա։ Աշակերտները արդեն բազմաթիվ հրաշներ դասած էին, արդեն գճանչնային Հիսուսը։ Դասած էին զանազան հրաշներ, լսած էին հրաշալի խոսքեր, արդեն աշակերտ եղած էին, իրեն հետ կացած էին։ Ինչպես մենք դեռևս դարիներով հավատացյալ ենք, Աստված կդրանք չտանք գիտենք, Հիսուսը գիտենք, սակայն այն օրը աշակերտները զարմացան նկարդի առնելով Հիսուսի ավելի մեծ զորության, նկարդի առնելով իր իշխանության, ով է ասիգա։ Դեռ ինչ կուզեցել մեզի այսօր այս դեպքը մեր առջև տնելով, թող տանք, որ Աստված մեզի իր պատգամը տա։ Եկեք ծովուն անտիմ կողմը անցնենք։ Հիսուս կառաջնորդի իր աշակերտները, որ ծովուն անտին կողմը անցնին, ու աշակերտները գնազանդին, եւ ամեն ինչ լավ է, հստակ է, խաղաղ է, հանգիստ է, բամը չի գա։ Եվ մեգեն փոթորիկը։ Ինչպես մեր կյանքերում մեջ, երբեմն ամեն ինչ լավ է, հանդարտ է, խաղաղ է, եւ մեգեն գտեսնես, որ փոթորիկը գանցնի։ Մեգեն ալ չենք գիտեր ինչ կբադայի, ուր գերտանք, ուր ենք։ Եվ այնադեն, ինչպես աշակերտները մենք ալ նույն խոսք կգսենք, նույն աղոթքը կպարզացնենք, ասելով ով դեր, տուն չես մտահոգվիր, հոգդ չէ, որ կգործվենք։ Քանի անգամ կարելի է, որ մենք այս աղոթքը, խնդրանքը կամ խորհուրդը գաղափար ունեցած ենք։ Մեզի համար երբեմն, սակայն նաև ավելի ընտանար աշխարհին համար, մանավանդ մենք հայերս այս վերջերս վերջին ամիսները ունեցած ենք նման խնդրանքներ, աղոթներ, նման հարցումներ, դեսնելով մեր ժողովրդին դարաբանքները, եւ ինչպես այս օրերս նորեն չենք գիտեր ինչ պիտի բադայի այսօր վաղը։ Թաթարի լուր գեցիր, ինչ զորություն, իշխանություն այս խոսքերուն մեջ։ Եվ հոն է այս փոթորիկին մեջ է, որ աշակերտները նոր Հիսուս մը պիտի դեսնեն, նոր գիտակցություն պիտի ունենան Հիսուսի մասին, ով է այս Հիսուսը։ Նոր դեսիլքը ունեցան, իսկ մենք ինչ դեսակ կաղապարներ ունենք, ինչ դեսակ գիտակցություն ունենք Հիսուսի մասին, Աստուծո մասին։ Արդյոք իրապես կհավատանք իր զորության, իր իշխանության, թե ոչ միայն խոսք է, միայն գաղափար է, միայն խորհուրդ է։ Հիսուս ամենագարող եւ զոր Աստվածն է, թագավորած թագավորը, իշխաներուն իշխանը, մեծ է մեր դերը։ Ուսի նկատի ունենանք մենք այս ճշմարտության մեր հոգևոր կյանքին մեջ, այս կյանքին մեջ։ Նկատին ունենք այս ճշմարտության մեր զանազան փոթորիկներուն մեջ, կամ
երբ որ կմտածենք, թե ինչ կբադայի այս աշխարհի մեջ, կամ ինչ կբադայի մեր ժողովրդին համար, մեր աբակային համար, ու մենք ալ թիմենք իրեն, ինչպես աշակերտները թիմեցինք իրեն, աղոթենք, աղաղագենք, խնդրենք, արտնցնենք, որ խաղաղություն բերե մեզի մեր բոլոր փոթորիկներուն մեջ, խաղաղություն բերե այս աշխարհի մեջ, խաղաղություն բերե մեր հայրենիքին մեջ, մեր ժողովրդին մեջ, որ չափ աղոթելու ենք, խնդրելու ենք հավատքով։ Եվ վերջացնելով անոնք խիստ վախցան, այսինքն ոչ թե վախցան Հիսուսեն, ապա զարմացան, խոնարհեցան իր առջև, որովհետև այն օրը նկատի առին, թե ով է իրապես Հիսուսը։ Դեռ որ մենք ալ ինչ որ ալան մեր բարակաները ունենանք ադեն այս նոր դեսիլքը Հիսուսի զորության և իշխանության։ Չմոռնանք, թե ով է այս Հիսուսը։ Եվ որչափ որ գհիշենք իր մեծությունը, անչափ պիտի խաղաղություն ունենանք և անչափ մեր հավատքը պիտի մեծնա, որչափ որ հիշենք և նկատի առնենք իր զորությունը։ Դեր օրհնե իր խոսքը։ Amen. Je vous invite à un temps de recueillement, de prière, variam լրության մեջ, աղոթքի մեջ մնանք հիմա եւ մտածենք այն բոլոր խոսքերուն, որ լսած ենք, աղոթենք, Աստծո բարդ տանք եւ նույնադեն դերոջ հանցնենք մեր բոլոր նյութերը, մտահոգությունները մեզի եւ նաեւ բոլորին համար։ Je vous invite à vous lever pour prier ensemble votre Kigaining Arot Kiyamash. Շնորհակալ ենք ով Տեր քու խոսքիդ համար եւ շնորհակալ ենք այս քու հրաշալի զորությանդ, իշխանությանդ համար։ Տուն որ մեզ սիրեցիր, տուն որ քու կյանքդ զոհեցիր մեզի համար, մեր մեղքերու թողության համար, մեր փրկության համար, քեզի պարքու տանք այս քու հրաշալի մեծությանդ համար։ Նորոգե մեր մեջ ով Տեր այս դեսիլքը, որ չլա թե վախնանք, որ չլա թե ուսահատինք, որ չլա թե թույլնանք, երբ փոթորիկները մեր վրա գանցնին կամ մեզ գարցակեն, շնորհե ով Տեր, որ միշտ հաստատ մնանք, շնորհե ով Տեր, որ մենք միշտ այս փորձառություն ունենանք քու ներկայությունդ,
քու խաղաղությունդ, քու հանդարտությունդ։ Զորացուր մեզ ով Տեր եւ զորացուր մեր հավատքը։ Նաեւ մասնավորապես գաղութենք այսօր այս քվեարկություններուն համար լա Ֆրանսայի մեջ, լա Հայաստանի մեջ։ Եվ մանավանդ ով Տեր գաղութենք, որ ամեն ինչ խաղաղությունով լա խաղաղությունով անցնի։ Գաղութենք ով Տեր, որ ներկա գտնվիս եւ ողորմիս մեր ժողովրդին մասնավորապես։ Դեր քու արչեւդ կբերենք նաեւ մեր բոլոր կյանքերը, որ դու գիտես։ Քու խաղաղությունդ բեր, քու խաղաղությունդ տիր, ուր որ պետք է, ուր որ դու գիտես։ Iisus Christosi anunov. Seigneur notre Dieu, nous te remercions pour ta parole. Te remercions pour ta grandeur, ta puissance, ton autorité sur toutes choses. Aucune tempête n'est trop grande pour toi. Rien ne peut te dépasser. Et tu es notre Seigneur, notre Sauveur, celui qui a donné sa vie pour nous. Alors veuille renouveler en chacun d'entre nous ce matin cette vision de ta grandeur, de ton autorité, de ta force. Que nous puissions faire toujours appel à toi avec confiance. Je te prie afin que ce matin tu viennes aussi en chacun de nous mettre cette paix là où nous en avons besoin. Éclairer ou apaiser telle ou telle tempête par laquelle nous passons. Oui, que tu le fasses comme tu l'as fait tant de fois. Ce matin, nous te prions également pour les élections qui ont lieu dans notre pays, en France, mais aussi dans notre pays, en Arménie. Et nous te prions afin que tu permettes qu'elles se passent dans la paix. Nous prions, Seigneur, afin que tu mettes la paix dans cette tempête que le peuple arménien est en train de traverser. Nous portons notre peuple devant toi ce matin. Nous te prions pour ces élections et nous te prions surtout pour le lendemain des élections. Que tu mettes ta paix. Nous te prions, Seigneur, aussi de nous garder de fidèles intercesseurs, de ne pas penser seulement à nous-mêmes, mais de savoir aussi penser aux autres et d'entourer aussi ceux qui autour de nous passent par des tempêtes. Donne-nous d'être des témoins de ton amour, de ta paix, des témoins de ta force et de ta puissance. Dans le nom de Jésus. Amen. Je vous invite à terminer notre culte par la prière de notre Père, et ce matin nous allons la chanter. Nous allons la chanter debout et en français. Hein. Et puis après nous entonnerons le Notre Père en arménien. En arménien, a cappella, nous chanterons aussi Notre Père en arménien. Thank
vous invite à chanter également en arménien. Հիմա մեր Տեր Հիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Աստուծո անհուն սերը եւ Սուրբ Հոգուին հաղորդությունը մեր ամեն մեկուն հետ լա, հիմա եւ հավիտյան, que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour infini de Dieu notre Père et la communion de l'Esprit Saint soient avec chacun d'entre nous. Allez dans la paix et dans la joie du Seigneur. Amen. Ton amour et ton
éprouvés, je ne suis pas délaissé, car toi ça me suffit, car toi ça me suffit. Mon Dieu, nous croyons, confiants.